Bana ba Nzambi, muoyo wenu, ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikala nenu miaba yonso nuikalangana mu dina dia Kilisto Yesu, amen. Tuakupetangana kabidi lelu wa matuku muanda mutekete a ngondo eu wa 11 bua tuetu kutendelela mu muakulu wetu wa Tshiluba. Tudifilayi ne misuka ne mioyo yetu yonso, tumutumbisha bonso mu miaba itu tuikalangana. Nyuma wa Nzambi udi utusangisha ne udi utulombola bonso popamue. Eyo bana ba Nzambi, dianyi ndi muambi Kapumbu Mutamba, muambi wa mishonyi yakadi babikila na APSM. Ne disanka bua kupetana kabidi lelu bua tuetu kutendelela mu muakulu wetu, bua bonso badi bikalana miaba yonso idibu matengu a malaba anayi bapete mushindu wa kumvua diyi dia Nzambi mu muakulu wetu, muakulu wa bankambua betu. Etshi ntshidisu dia Nzambi bua bantu bonso bumvue diyi mianda mimpe ya Nzambi mu miakulu yabu. Malu atudi nawu adi anu bua kusakidila Nzambi bua mukalenge wetu wa ditunga dia Congo muakadi muenze luendu lule mu kukebulula bua ne bana ba Congo bamueneke biabu mu munya ku bantu wa kumupingaja kabidi ne bukole butudi nabu mbua kusakidila Nzambi. Ne nana bua mamanyisha makuabu adi amutusengelela kwetu bamene kamone kamba badi bamone bindidimbi ebi dibi ditu tutendelela batumine biabu bakuabu mukuabu biende natumina mukuabu kamue kamue ngua dikumi tona mutuakumbana nansha tshinunu anyi bantu buingi kampanda. Nunku tudifilayi bonso, tuangatayi mikanda yetu ya misambu, mikanda ya misambu, musambu udi nomba 160. Me tuakawimba musangu mushale kunyima nakusubuana tuwimbe kabidi lelu. Bualu lelu didi dituku mu nuomu mu Canada ngela meji nansha too ne ku Amerique tshiena mumanye bua se ndituku dia tshivulukidi tshia masalayi akafua anyi akaponesha mashi abu bua ditunga edi dikale ne ditalala ne bantu bikale ne disanka. Mudi bena français jour memorial en anglais on bamba ne remembrance day. Nunku didi mu dinayi didi kumpala matuku 11 kadi mutu lelu mu dia lumingu tuakusubana tubanyangana di dia Nzambi mu kuvuluka kua masala yakapona anu bua ne buloba buikale ne ditalala, kadi ditalala kadiyi bu dia Kilisto didi utupesha. Nunku netuimbe musambu bualu bua Yesu musungidi mu nyuma, tudi amu tumuvuluka Kilisto bualu bua yeye kabidi wakela mutshi mashi ku mutshi mutshiamakane bua tuetu tupete muoyo. Nunku netuimbe ne disanka. Mashi andi akamatshila, ndi nsanka bualu bua mashi a Yesu Musungidi andame, tumutumbishe, tumutumbishe. Tumutumbisha Yesu, mashi andi akamatshila. Tumutumbisha. Tuye kuvesa kumpala bualu bua Yesu musungidi wakaluila kufila bantu mashi andi akatokesha tumutumbisha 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 Yesu mashi andi akatokesha tumutumbisha nakasungidibwa nakasungidibwa ku bibi Yesu udi ushala nanyi wakambueja mu bualu buandi tumutumbisha tumutumbisha ah, tumutumbisha Yesu mashi andi akantokesha tumutumbisha lwai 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 nwangumbisha oh, tumutumbisha Yesu mashi andi akantokesha. Faut vraiment Eyo, tuakuimba musambu udi wamba ne, bualu bua Yesu Musungidi, natufile luse bualu bua tuakutupika mvese mikuabo. Nunku tudi tutungunuka ne kutendelela kuetu. Tulombayi Nzambi kumpala kua kumvua Diyi dia Nzambi bua nyuma atulombole mu kubala kua mukanda wa Nzambi ne mu kuujingulula kabidi. Tulombayi. Tatu Nzambi, Mufuki wa diulu ne wa buloba, tudi kumpala kuebe katataka, tukutendelela, tulomba nyuma webe atulombole, bualu bua tshikondo tshia kukumbana tshia tuetu kubala Diyi dia Nzambi ne kudijingulula kabidi. Mesu etu adi bitayitayi misangu ya bungi bua kumona tuleta, kadi utabaje mesu etu bua tuetu tubale ne tujingulule kabidi, balombodibue kudi Nyuma Muimpe. Kangula mitshima ya bansantu bebe miaba yonso idibu bikalangana, bua bobo bakidile diyi edi ne disanka. Mu dina dia Kristo Mukalenge wetu tulombe nunku, amen. Bana ba Nzambi, di dietu dia lelu didi mu mukanda wa Yefezekele, le livre d'Ezechiel, chapitre muinayi, mvese umue to ne kudi muanda mukulu. Muprofete udi utangila ditshintshimika dia Yelushalema dilualua. Wewe kabidi, muana wa muntu, angata dimpana, uditeka uditeke kumpala kuebe. Fundapu tshifundu tshia musoko, Yelushalema mene. Utshintshimike, asa ku mabula manene a kutshintshimika. Unguishe mishiki ya buloba bua bena mvita babandepu bua kuuluisha, asa ku bitudilu bia bena mvita binyunguluka musoko, ne longololaku mitshi minene ya kushimbula nayi ngumbu. Udiangatshile mpanu wa tshiamu tshifike, umuteke bu lumbu lua tshiamu tshifike pankatshi pebe ne musoko. Tangija mpala webe kudiuvuija bu musoko udibo batshintshimika, ne wewe utshintshimike, etshi netshikale tshimanyinu kudi Bena Isalele. Nunku lala biebe ku luseke lua ku tshianza tshiebe tshia bakashi, nenteke mibi ya Bena Isalele pambidi pebe, bu mudi bungi bua matuku awalala mbu mudi bungi bua matuku awatuala mibidi yabo. Bualu bua nakujadika ne bungi bua bidimu binabakengesha bua bubi buabo nebuikale kuudi bu bungi bua matuku 360 mene, ne mu matuku au onso neutuale bubi bua ba mu tshiota tshia Bena Isalele. Pawamana matuku au, ulale kabidi ku luseke lua ku tshianza tshiebe tshia balume, utuale mibi ya ba mu tshisamba tshia Bena Yuda. Ndi nkutekela matuku 40, dituku dimue dikale bu tshidimu tshijima. Tangisha mpala webe ku kutshintshimika kua Yelushalema, olola diboko diebe kadiyi ne tshilulu, ne amba meyi a ku meyi a kupisha nawu badimu. Tangila biebe, nenkusuike ne mionji pambidi pebe bua wewe kuandamuki ku luseke ne ku luseke anu pakumbana matuku audi utshintshimika musoko. Tangila biebe, nenkusuike ne mionji pambidi pebe bua wewe kuandamuki ku luseke ne ku luseke anu pakumbana matuku audi utshintshimika musoko. Edi ndiyi dia Yehowa. Amen. Nous allons essayer de lire aussi en français hein, pour la bonne compréhension. Ézéchiel chapitre 4 versets 1 à 8. Prophétie sur la destruction de Jérusalem. Et toi, fils de l'homme, prends une brique, place-la devant toi et tu y traceras une ville, Jérusalem. Représente-la en état de siège. Forme des retranchements. Élève contre elle des, des terrasses. Environne, environne-la d'un camp. Dresse contre elle des béliers tout autour. Prends une poêle de fer et mets-la comme un mur de fer entre toi et la ville. Dirige ta face contre elle et elle sera assiégée et tu l'assiégeras. Que ce soit là un signe pour la maison d'Israël. Puis couche-toi sur le côté gauche, mais il l'iniquité de la maison d'Israël et tu porteras leur iniquité autant de jours que tu seras couché sur ses côtés. Je te compterai un nombre de jours égal à celui des années de leur iniquité, 390 jours. Tu porteras ainsi l'iniquité de la maison d'Israël. Quand tu auras achevé ces jours, couche-toi sur le côté droit et tu porteras l'iniquité de la maison de Juda pendant 40 jours. Je t'impose un jour pour chaque année. Tu tourneras ta face et ton bras ni vers Jérusalem assiégée, et tu prophétiseras contre elle. Et voici, je mettrai des coups aux cordes sur toi afin que tu ne puisses pas te tourner d'un côté sur l'autre jusqu'à ce que tu aies accompli les jours de ton siège. C'est la parole du Seigneur. Bana ba Nzambi, tuakumva kubala kua mukanda wa Nzambi, netutete kuimba kabidi musambu udi nomba lukama ku muanda mutekete ne inayi 174 Netuimbe bualu malu adimu katuena bamanye nyuma udi mua kutujunguluila. Mukanda wa Yefezekele udi mukanda mukole, nyuma atamba kuikala utulombola menemene. Eyo, tuakumvua kubala kua mukanda wa Nzambi. Bana ba Nzambi, nakusua diyi dietu dia lelu didi pa bualu bua ditshintshimika dia musoko. Ditshintshimika dia musoko tshitudi tubikila mu muakulu wa Mfalansa ne etat de siege. Ditshintshimika dia Ituri, ditshintshimika dia Bunia kuetu ku Congo, ditshintshimika dia musoko. Bulelela, muaba eu Nzambi padiye wakula ne muprofete Yehezekele udi umuleja ditshintshimika dilualua. Nunku nakusua anu bua ne ngakule pa bualu ebu, bualu bua kuetu kunu kutudi ku Canada tudi mu tshikondo ngondo wa kuvuluka masalayi akapona mu mvita akadifila ne mutshima wonso bua buloba buikale ne ditalala, bua makokangana ajike, bu mudi bena France bamba ne, jour commémoratif pour les soldats qui sont tombés au front. Bakashiya bakaji ne bana anu bua kufuila ditunga bua ditunga dikala ne ditalala. Ke bualu kayi nakuamba ne, ni kuetu kabidi ku Kongo mu tshikondo tudi mu tshikondo tshidi babikila ne tshia ditshintshimika dia musoko etat de siege bualu mukanda wa Nzambi kawena mushiye bualu nansha bumue. Pandi mmona bena tshididi bakuabu ba tshikondo etshi bikala badiwula bualu bua ditshintshimika dia Ituri anyi dia Bunia, nakuelangana meji ne kuangata mapangadika ne aba badi bena lukuna ba muana wa muena Kongo. Bu bituikale tudi tuitabuja bua ne Mukalenge wa ditunga udi Nzambi mutupeshe bua mu tshikondo etshi mmusungudibue ne mutumibue ne mudimu kampanda, butudi nabu mbua kuitabuja kabidi malu onso adi wenza, bualu bua bu bikala bualu abu kabuena busangidibua mu Mukanda wa Nzambi, nunku diba adi tudi mua kubupidia. Kadi nangananga kakuena bualu budi buenzeka muinshi mua diulu ne diba budi Nzambi kayi muanji kubuamba ne kayi muanji kubuenza nansha. Bulelela, ditshintshimika didi Yehezekele umona didi tshikena kumona mushindu udi Nzambi umuambila, anyi bimueneka bu ne, ditshintshimika mbua mushindu wa tshikondo tshiakumbana udi babikila ne Yeruzaleme Celeste. Kadi nakuamba ne, kudi ditshintshimika didi kadiyi dimueneka ku mesu dia bikena kumona, ne ditshintshimika ditudi tumona ku mesu bualu bua malu atudi tuikalangana nawu muinshi mua diulu ne diba. Bu bituikala tudi tuitabuja ne Mukalenge udi Mukalenge musungidibue kudi Nzambi, tuvuluke meyi ende makuabu akakululayi pakayi luseke luine lua ku esete. Wakamba ne, Ni mbua kufila mubidi wanyi, ni ngufila bua ne buloba buanyi buikale ne ditalala, buloba budi Nzambi mumpeshe. Tshiena ndisangana ni nkala mukalenge wa ditunga padi tshitupa tshimue tshia buloba tshikala mu lutatu. Nunku pandi mumona bantu bakuabu bikale belangana mpata ku bualu ebu, bualu badi ne dijinga dia kukutshisha mafu abu, nakuamba ne, bu mundi ngakula mene mu muakulu kabidi wetu, nimanyishe bana betu bua ne bualu budi mukalenge wa ditunga muenze budi bualu buimpe ne bulelela kabidi. Ditshintshimika dia musoko, Etat de siege. Kabuena bualu bua kumudilu nansha. Bu munakuamba ne, diyi dietu dia lelu didi pa bualu bua ditshintshimika dia musoko, etat de siege. Nangananga ndi ntamba kuyisha bualu ebu bua tufuanyikije ne malu adi apita kuetu ku Congo. Nana bu mutudi mu tshikondo mu musoko utu tuikalangana ngondo eu ngondo wa kuvuluka masalayi akupona mu mvita anu bua ne bantu betu bikale bana ba ditunga bikale ne ditalala. Diyi edi ditshintshimika didi diumvuija tshinyi? Anyi etat de siege mudi bamba. Ditshintshimika mapangadika adi mbulamatadi wa ditunga wangata padiye umona bua se, musoko wetu udi mubundibue kudi bena lukuna. Bena lukuna mbatubuelele misangu mikuabu, tudia nabu, tunua nabu, katuyi tumona bua ne badi bafuma kuepi, bikala bashipa bantu bua ditalala kubuelamu. Mukalenge mulelela yonso wa ditunga udi ata mapangadika a ditshintshimika dia musoko. Musoko adi mua kala kutshintshimika kua province. Ditshintshimika didi mua kuikala nansha misangu mikuabu dia musoko tshianana, mbua ne bantu badimu bapete ditamba bua tumone mua kukuata bena lukuna anyi kubipata. Mapangadika adi mfumu wa ditunga ne mbulamatedi bangata adi pa malu aa. Nansha bingikala meme tshiena muyile kalasa ka masalayi, kadi mu kukebulula kua malu kumpala kua kuyisha, tudi tukebulula bua kuamba ne tuambile bantu ba Nzambi tshinganyi. Mapangadika adi mfumu wa ditunga ne mbulamatedi bangata padi malu a ditshintshimika Nkuamba ne, masalayi adi angata bulombodi mu bitupa bionso munda mua ditunga ne kutentekela kua ditunga mu muaba wa bampulushi. Nkuamba ne, masalayi adi apingana bampulushi mu miaba yonso, nansha ba sivile mu miaba yonso idi benza mudimu. Masalayi adi adiambuila bujitu mbua ne bikale batentekedi badi batentekela musoko bua kumona ne bena lukuna badi bafumina kudi kunyi. Ditshintshimika dia musoko nkuamba ne kulondolola malu a bikumambila bualu bikumambila bikuabu bidi bikuma malu a mashimi biamba malu a mashimi bikumambila bitu tubikila ne ba journaliste media Mbalondolole bua diba dia ditshintshimika, muntu yonso kena mua kuikala wakula biakulakula nansha, ikala wakula malu adi malelela bua kufila ditalala munkatshi mua bana ba musoko. Kadi binuamona bikumambila bikadi biakula biakula bintu bia patupu, bualu bua badi bapete bubanji munda mua bintu bia mbuejelu, Bantu bu nanku badi bakengedibua bua ne bedibua mu maloko. Mukanda wa Nzambi udi wamba ditshintshimika dia musoko, etat de siege. Mu ditshintshimika dia misoko, bilumbuluidi bia bantu bidi bipingana kudi balumbuluidi ba masalayi. Miaba yonso basalayi mbadi balombola. Budikadidi bua bantu mu malu makuabo budi bukepela. Kutentekela kua bantu butuku ne munya, etshi ntshikondo tshidi bamba ne kutshintshimika kua musoko. Mu Mfalansa balua kuamba ne, Etat de siège est un dispositif juridique mis en œuvre par le gouvernement en cas de péril imminent. Insurrection armée ou invasion étrangère pour la nation. Il comprend plusieurs dispositions. L'armée remplace la police pour la, la sécurité publique. Certaines libertés de l'état de droit, circulation, manifestation, expression sont fortement restreintes. À ce moment-là, on ne peut pas donner la liberté à n'importe qui pour faire n'importe quoi quand il y a un état de siège dans l'une des villes du pays. Les médias sont contrôlés même parce que les médias ne peuvent pas dire n'importe quoi au moment où il y a un état de siège. Les tribunaux civils sont remplacés par des tribunaux militaires. Surveillance accrue de la population, etc. C'est ça, état de siège. Que tu tubikile bwane. Ditshinchimika. Ditshinchimika dia musoko. Ditshintshimika dia musoko. Bantu badi bikale bela mpata ku bualu ebu mbena lukuna ba ditunga dia Congo, mbena lukuna ba muana wa muena Congo. Bana ba Nzambi, patudi tutangila nepe eh, Yefezekele Muprofete udi upeta diyi kudi Nzambi, badi bamupesha un ordre. Le prophète reçoit ici l'ordre de se représenter à lui-même et aux autres par des signes propres et puissants à frapper la fantaisie et affecter l'esprit. Le siège de Jérusalem, ce qui, ce qui est équivalent à une prédiction. Kutshintshimika kua Yelushalema kuakadi Nzambi uleja Yehezekele mbua malu akadi ne bua kumueneka bualu bua dishimbula dia Yelushalema, bualu bua bubi buakatamba kubuela munkatshi mua bana ba Isalele mu Yelushalema. Ke kayi Nzambi wakatuma bua ne Efezekele ela lubila bua ne nekuikale ditshintshimika. Nunku badi bapeshe Efezekele tshimanyinu tshia se yeye nikala mu mvese eu mu mvese wa muanda mukulu badi bamba ne Tangile biebe, nenkusuike ne mionji pambidi pebe bua wewe kuandamuki ku luseke ne ku luseke, anu pakumbana matuku audi utshintshimika musoko. Kukudimuki ku luseke ne ku luseke, mbua ne misangu mikuabu kakudimuki mutshima wende ku mapangadika akumanaye kuangata. Tudi tutangila nansha mukalenge wetu wa ditunga wakumana kuangata mapangadika bua ne luseke lua Ituri, luseke lua Bunia ludi luikale baluishi badi batubuelela, budi nabu mbua kushala muimane tshishiki, bualu bua yeye udi munyampala udi Nzambi mutume mbua ne musoko ikala ne ditalala, bualu bua baluishi badi bafuma kukuabu badi batuluisha, anyi bana ba Isalele mene badi munkatshi batutubikile bana ba muena Kongo badi badia bintu bia mbuejelu basua kukengesha bakuabu. Ne mionji idi basuika eh, Yehezekele ntshimonyi tshia kuamba ne yeye kena mua kukudimuka ku mapangadika adi Nzambi mumana kuangata bua ditshintshimika dia musoko. Nansha pikala bakuabu bamba ne, to ditshintshimika dia musoko didi dibi, bionso abi mbena lukuna badi bakeba anu bua ne muana wa muena Kongo afu. Nunku mukalenge wa ditunga udi musuikibua mionji kudi Nzambi udi wamba bua ne wewe kuena ne bua kukudimuka too ne pakumbana matuku adi Nzambi mukupeshe bua ditalala dibuela mu Mukongo luseke lua Ituri ne luseke lua Bunia. Bana ba Nzambi, diyi edi lualu kutudi bua tshinyi? Tudi anu mua kuamba bua ne Yehowa udi upisha bena Isalele bualu ba bungi bakabuelakana mu malu a patupu. Bamanyi ba mikanda ba mikanda ya Nzambi bayishi banene badi bamba ne ditafu adi. Ntshimanyinu tshia mutshima wa muntu bua kuikala kudi muanabu mukuabo. On dit c'est cependant le docteur de l'église dit que le la brique dans un sens mystique représente le cœur de son prochain. Ainsi dessiner Jérusalem sur la brique, c'est voir et observer le royaume céleste sur l'âme d'un homme. Bikala pa dibue badi bafundapu Yelushaleme, mushindu wa Yelushaleme mupiamupia udi ne bua kulua, kadi muikala mufundibue mu mutshima wa muntu. L'état de siège de la parabole est la guerre des tentations nécessaires et l'élévation spirituelle. Nangananga tudi tuamba bua ne ditshintshimika bualu ebu budi bumueneka bua ne mvita ya mu midima mbua ne tumone mua kuyiluangana too ne mutuikala mua kutshimuna. Le poêle de fer et la robuste du zèle spirituel. Nous devons nous appuyer sur le Christ pour mener cette guerre d'état de siège. Apa badi bamba bua ne tshiamu tshifike tshidi tshileja bukole bua nyuma nunku butudi nabu mbua kudifila kudi Kilisto mu malu onso bua tuetu tutshimune mvita eyi ya ditshintshimika dia musoko. Mukelenge, budi nabu mbua kudifila kudi Nzambi. Budi nabu mbua kushala muimane tshishiki mu mapangadika akumana kupangadika. Nzambi neikale nebe. Nzambi wakuamba too ne tshikondo tshikala tshikumbane tshia ditshintshimika dia musoko, pikala ditalala dia kubuela. Ndisanka dietu, ndisanka diebe, Mukelenge wa bantu, bantu ba Mukelenge. Yehowa wetu atambe kukukuatshisha mu mapangadika onso adi wangata ne baminyampala baudi nabu ne bana ba Kongo bakudimuna mitshima yabu bamanye bimpe bua ne kakuena bualu budi buenji bu muinshi mua diulu ne diba budi Nzambi kayi muanji kuamba. Ditshintshimika dia musoko mbualu budi bufuma kudi Nzambi. Diye ditukuatshishe, dinukuatshishe mu dina dia Kristo Mukelenge wetu. Amen. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi Mukelenge wetu, tuasakidilu bualu bua udi utuyisha mu bikondo bionso. Udi utumanyisha bualu bua ditshintshimika dia musoko ditu tubikila ne etat de siege mene. Mukelenge wakuangata mapangadika bualu bua wakumona bua ne baluishi mbabuele munda mua ditunga. Nunku bua bualu ebu bidi bikengela bua ne kutentekela miaba yonso bua ditunga dikale ne ditalala bulelela buikale wa kuleja Yelushalema mupiamupia mu tshikena kumona kudi Yehezekele, bualu bua lumbu lua Yelushalema luakadi ne tshia kupuka, ntempelo mene, bualu bua bubi bua bana ba Isalele. Kadi tatu wetu, mukalenge wakamana kuangata ditunga, wakadifila munda mua tshianza tshiebe bua wewe umuluile mvita. Wakumupesha bujitu, wakuamba ne, udi umusuika to bua yeye kakudimunyi mutshima wandi ku bualu bua ditshintshimika to ne bikala ditalala diakabuela. Wewe umuluile, uluile bena Kongo kudi bena lukuna badi batuluisha, ikala nabu. Tutulombele bambi ba Nzambi bonso ne masalayi etu onso adi mikala mapona kabidi bashiya bakaji ne bana ne bobo batshiyayo benda baluangana bua ne kulama ditunga ne bantu ne bintu biabu. Ikala Nzambi wabu. Tuasakidila Tatu. Itabuja patualomba nunku, tutulomba ne bonso badi basama, babedi, bakaji ba mu lufuila, bana ba nshiyi, bantu banunu, tubateke munda mua tshianza tshiebe, ubalame kabidi Tatu. Itabuje dibenesha dietu. Katataka kudi yeye udi mumanye mua kunulama bua nuenu kanulenduki, ne udi mua kunulama kumpala kua butumbi buandi kanuyi tshilema, bua Yesu Kilisto Mukelenge wetu kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa wetu anulame, anusankishe. Yehowa wetu anulame, anusankishe. Yehowa anulame, anusankishe.